Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó pose ba Adjuntu Prokuradór-Jerál da Repúblika na'in-tolu mak Angelina Saldanha, Nelson de Carvalho no Jacinto Babo Soares. Serimónia tomada de posse ne'e rasik realiza iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili, tersa-feira loraik, loron 9 fulan Maiu tinan 2023. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, kleur ona laiha nomeasaun no tuir lei prezidensiál halo karta ba Konsellu Superiór Majistratura ba Prokuradór-Jerál Repúblika hodi prodús. Iha vaga, kleur ona laiha nomeasaun, ida maka ezonera, tuir lei, Prezidénsia halo karta ba Konsellu Superiór Majistratura, ba PGR, para husu fó mai lista prokuradór sira, i sira haruka lista. I ha'u haree lista ne'ebé hosi primeiru to'o 10. Signifika, sé maka antigu liu, sé maka kategoria iha leten, primeira kategoria, entaun hili husi ne'e, la'ós hili arbiru. I sira mak haruka duni lista de prokuradór sira, primeiru lugár, segundu, terseiru. Ha'u hili kedas primeiru, segundu, la'ós hili arbiru. Signifika katak ne'e prezidente nia kompeténsia, ha'u la empresta, la fó kompeténsia ne'e ba MPC. Signifika katak sira-nia mandatu mak termina? Mas sira kontinua, sira kontinua PGR, la'ós sira sai. Na'in-tolu promove. I sai ba adjuntu prokuradór-jerál. Obrigadu. Entretantu, adjunta Angelina Saldanha deklara nia prontu atu serví instituisaun Ministériu Públiku no presta justisa ne'ebé di'ak ba komunidade. Nia rekoñese tomada de posse ne'e kompeténsia Prezidente Repúblika nian, hodi fó konfiansa atu ezerse funsaun nu'udar adjuntu prokuradór-jerál. Sin, obrigada ba ita-boot sira. Ohin tomada de posse ba ami na'in-tolu, ne'ebé mak tuir kompeténsia husi Prezidente da Repúblika nian, ne'ebé eskolla ona ami na'in-tolu, atu fó konfiansa ba ami na'in-tolu, atu ezerse funsaun nu'udar adjuntus prokuradór-jerál, ne'ebé mak sei koajuva ho Señór Prokuradór-Jerál atu hala'o knaar no serví instituisaun Ministériu Públiku ba presta justisa ne'ebé mak di'ak ba komunidade. Ida-ne'e maka konfiansa ne'ebé maka Prezidente da Repúblika fó mai ami, ami sei toma ida-ne'e atu nune'e ezerse funsaun hotu-hotu tuir lei, tuir imparsialidade, neutralidade, objetividade. Enkuantu prokuradór foun na'in-tolu ne'e, sira sei serví instituisaun Ministériu Públiku ho mandatu durante tinan 4. Reportajen Selfiana Kae, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.